Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Kedam tang chiti ni phai kre ke thom ajo lang mili along ihum dokumen ke chok che sangti ke roi atrak ka henodak ajok adim along pen ponlong leako forest saiki atum ledunsi nep ing nang dunlu lapen puthot labang so sangti atrak ka cheleng ji aphan suri ing koirapo nang pinang ji kusi ACF Bikram rong pi pen ke hang pon pu alam nang paklang lapen sika suri ing koirapo atangka lang mili bit officer renuka terang pi arideng pidam et anta sangti chelong le Manja ACF Bikram Rongpi IMC Sangti Thokdam Nang Lap Lapen Ke Manja ACF Bikram Rongpi Ke Lason Ke Hang Tap Asangti Pen Loksi IMTA Kachi Kim Loputa Sen Moholder Probin Rongpi Ahin Pen Pachinipon Lapen Teda Lason Documents Ke Chokche Dopik Bonta MSC EM Adon Arab Pinak Apan Ke Nep Neputa Jongpon Lapen Ke Lahai Asangti Revenue Tangka Ke Forest Saiki Atumsi Panglim Lap Karbi Anglong Autonomous Council Along Revenue Pali Leputa Sen Moholder Probin Rongpi Pen Pachinipon News Desk Report Karbi Anglong News Dari cabi tu mau ni. Ya because if hanang kok mate belo nilitung lada dang mili along sangti cho son bom pen nitum at gari ekta ke hinu kyak ajok ihum bang damune der lo ama laso gari damune der ajo mane nitum gari la tuar aku munai tu pen aku nitum bang gari nang ulai lo tuar an ama thik rinka bai duwang lo nang nep cek lo nang nep lo ni tumbang ako la jo bang pupu lo gari bang da bai do bang wan pida lo isia office lo ama ni tumbang ta ada prang chidam lo sar ni tum la son lo ni tum gari bang nang lo wek ta pulo isia sar bang nang lo pai bi lagi direct kut pothai dak ko kut ni tum tok ela jara lo pulo ko ni tum da chewang rup lo ko DFO office long da chidam thu lo non ma nang tum chidam thu no ada sarpu long ada mo sarpu pen damo pura ko sarpu office che along ke wang thulo lata sarpu bang da bang che tong te apian bang ke nitung e pothai lo polo ko ni tum ta un elo po bang kur pothai lo po join lo he ama hem che dam thurup lo hem dam lo nang ko lo non mat poisa bang na hang lo he Malo pesa nang hang ke. poisa suring ko ra po Ko malo nang hang ke. poisa bang siap si na hang lo ACM mana? Kalau bang lah. Bikram rong pi Bikram long PC tangka nang hang. laso poisa na hang dia penta ako laso gari ni tumbang pulo la poisa ke pitang dia loko laso sang ki bang ke ni tum chujodam long po bon sang ki da chujodam long le la ako sang ti gari ta ako amit hang hem si direct nang pathok sang ti nang thok there ke posi nang tumang nang ke respo pilo nang tumpang le ande itum hang sa la gari nang lopo buda nang tham the ason tha kha ni tum de le kagos ke chok che du kali kagos chok che bang du Kumama lo dak ke do kako se chok chiang bong. Kago se chok chi ke da ke lion sa dum ta chok chila inke sukur tum ta andhuni dum da chok chi inte hala tum bang pur bom ni tum phan ali rai ma no jorang lagi ya le ni tum phan bang ke curi hala tum hang ma bachuna ya lo Dokumen ke chok se pen gari ke luk ko son nang de comments ke chok chi ben gari lukot bang ke lasono saro mane ani sihat hum thom net bang ke hala ani si bang ke 40,000 en lo hala bang ke agari posa en dat kan agari da sangti da bachu jodam lo andhuni dum hala bola tum atum phan bang ke bachu jodam long lo hum thom net lo 40,000 pe luplot lo ni tumbang ke 40,000 kali la poisa pidiata agari ta khali gari jang thuanda hala isi hai bhan pali ji phanta abi Tangka ko an ha ke pi ke. suring ko rapo Komari deng si tangka pi. laso poisa nang ke en bang ke rinuka Renuka ke komal. ka da rang mili lo ai chot Bit in service. Ko rupi glor ni ko ke rinuka terang sangti ko mar hem si thok idam ha sangki ke thok dam bang ke lagi sia mai sia biglo da man jai sia krom rong pi from rong pi ki posia hem thok dam nang kok lo lake akai ta bang long sangki ke hang khap pen lok sila hem chikim ke la tangki hang pen lok sila hem chikim aku lahai forest dumbang isi lam fu dam lo bote hadi gari anta dami anta la tum si wek law
nitum pudam de he ala CM sar bond ho pulo nitum la kroy lo to pulo nitum da ti kroy du ne to people se consider winu le det ma pulo tang te la bangke alang tung gari motor china me de polo oh alang tung dili hor ok na ta rinu ka office lam ta hora boye bu hora bong boye bu na sila son revinu le la ala non bang nitum has nang panu lalu he bukan bubam lah konen cok sistem pe lupa ko garia sistem abang ko ngan sini la an bang ga chini agari bikok lo nes arni bang ko put hos arni la so gari lo ang thika gari bang da ajo wang lo ajo ma compromise ma luk lot ili tumanda nang dun tangka di ngan sini wala i gang thik hang paisa bang en ang thik pikor lo ang thik tisu pinerin mission pilo lah la tum bang ke relation mane la son ala punu em ta wa a true band hani tum bang em gali det mate mane ni tum pham bang nang lang ko da jalo Ma na ala umor tisu he na las nang litung ipuji pu bangke em amor tu so do kok pena joksi hala alli chu ensi ang thiga bangke sang ti pu da padam re do pon re do la son lo bang kagos bang oke pulo he oke pulo tangte kopi po se ajo ne tu check ma wala mang no ne tum bang kagos cho oke tum hantan chiking da ampo ni tu kagos cho et tu po chiking wang i bote mesin je patu sirak rak da diti kagos ki chok tang dang sona kagos chok ma puyalo ni tum ta mis anar sini sang ti pur dan ta sang ti pur ke mesin pe nai silu bu mesin lo pak ta riben bang pu bang lu Ru Samson Singh ingti Amir Birialong son thom alam pen APA Chalsia song pen kache song Chitini phai kripli arni APA Chalsia song pen Samson Singh ingti Amir Birialong son thom alam pen dharna kangni pen kache song pon labang so kache song long karbi akhemati inglong aso aparman si che song pon isi grade 3 grade 4 awareng avar side Assam gof aphan ki hodai det aputhak autonomous state pachun serak nangji Ajit Kumar de aphan deputy chairman ke pek aputhak si che song pon Karbi Anglong Autonomous Council ke Inglong aso aparman Keraikom je aphansi council ke dolo la sopen Karbi Anglong Autonomous Council pen grade 3 grade 4 ang hoi kipi aja kongdo Sitami Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan Himonto Biswa Sharma Assam CEM kipi det mate aning hangaling Karbi Anglong along nampakan thap ke nitum kroi kre laben Tuliram Ronghang amethang arpu kaching hon pen Karbi Anglong ariso e jangatum ke thekere atum non ke kangjir kisong hektik angdeng amsi dolo pipot si CM ningje ap eden CM chothek ke forget arpu pen che opsi ke melo laben Ajit Kumar de aphan deputy chairman ke peke constitution aron karkan binonglu laso along Karbi akhem MSc abedet loma Karbi akhe aphan pekpedet ke BJP claim atum 3D pukachi pukong ke kopilo constitution aron along ke tok bok apot nangpachun pithek autonomous state mate article 244A ke constitution aron alu along dokok aphit sarkar chedon klong aphit pini arni nangpachun pithek theluma lasi BJP CEM EM MLA MP atum arpupen je olapsi je song along klam along rat apharman claim pirong si kemeji pusi Samson Singh inti Amir Birialong hangsar langpon Kiduna ko kalam ti bangala hello ke damtang assembly long Assam Legislative Assembly long haladak direct recruitment labang so grade 3 lapen grade 4 aworeng do anta council phansi ki panong pia binongat ki lada council long inherent pule puda sadamelo methang pensi la vacancy a post an ke lada pensi pedor po abinongat ki arona tengki sadame non bangke haladak state government ko fisika pin khatma lasida council ta ting dundia lasila ke thoi ajo mate thoi along repen break jack ladake 6 schedule along ri tun chini Karbi Anglong pen NCL ke lasila grade 3 la pen grade 3 la pen grade 4 ke methang council pen si horeng ang hoi du anta pepleng kona po lasi nona bangke ilitum arleng ke thela da council along ke do CM Tuliram Ronghang pen cheng lok ladak EM CM lapen lancho takali MLA tumanta non ke chelang dun desi hala itum an ban ladak naga panong pia ason an bangke non bangke ke bege chetum si pon lapo ladak ke non ke thekiding mate non ki thurmi ariso e jang napan isia question big question mark ason si dak elitum arju pona ko ba thana ko atema non ilitum ove kimia tum ke apo apia potum chongdat chosi lopa porhiji nona teng pulotang te la kentum ove kimia tum han ke eche thoksinang that pera teng lo lage nilitum ke bang jilang arphek hemkar kok apos
lang ke chora posanta non ke bang jelang la soteng si dam bom lo pulatang te dam bom lang pulatang te ke bang jelang ke nitum karbi mate inglong aso an ban ke abidiat pu lasi ladak si theklong dak lo tuliram rong hang atum ka chipinda nela tum BJP ke ingtang pik la pen development claim pik lo pusita me non ke mega thenglo situm theklong dak lo jak kong ma se abi 3rd grade 4th grade ajak kong boreng ki pia jak kong anda abi pulatang te tum council ke do pia li lo labang no tum charjuna ko po ba tum EMCM to mana arjuna ko po lasi alale tum han ki pukang tung ke lahen lo nale tum 6 schedule mate constitution do ko ka phita me nale tum methang ajak kong kachar jaga he ke lake ilu tektik lo kachini ne tektik lo lapen karbi mate inglong aso pan kaching hon tektik ke tekten nai bang lo posinil tum APHLC ahir me tame condemn lo Ang non malam na deputy chairman ang hoy pak pinangan dalam dia lang ang ko sa nami pinigi pinigi lake puvek na kopo 6 schedule to the constitution of India along pulo angdeng pingkot lake tribal hawar pen lo kente tribal hawar pulo ta hemkar ko pencheng lok ili tum IMCM MAC vote ke jok ajak kong lapen election card jap electoral rolong amen kache thap dunan ta ili tum ke inglong aso tum mansi dake war sai pichot pu ili tum theglong ma West Bengal long konani si tum karbi tum deputy chairman pu ke chudam hodak theglong ma MLA ang hoy long di speaker pu tum thegam long ma mane MLA ke mal song tum ma ili tum theglong le lasi ladak 6 schedule to the constitution of India paragraph 20 along pulo lake tribal area pulo di lasi ladak tribal area pulo dangke ladak kopi ma ason ili tum phan boreng war sai pencheng lok ke do ana son tame ili tum ladak nang panong pia teng pensi ili tum ladak council tum jakong cipar jak na pu lasi Indian constitution long kipudo constitution is the supreme law of the land ane ko pilo constitution hello itum update ahem pulo karbiang long ahem pu kela 6 schedule hello tang de itum constitution alam si krojima hala dak himonto alam lo itum ke kroi po lasi tum charjang pu jong si constitution alam si tum kroi vek nang ji pulo tang te immediate la non labangso grade 3 la pen grade 4 labangso commission kapang nian ta labake punang ko labang itum ni Karbiang long lapen di Mahaso pan ke lapen mo pen pulo triple D ke Delhi Dispur Dipu pulo ladak lasi labangso triple D bang ke prapjin pen ili tum ke lage pripon ko lage lasi ladak ke tum non ove kimia tum ponon inglong aso tum an ponon tame awareness ka via posili tum lake no da kasong ja tum mandai tum support ponare non amang ke awareness dam bom lo arolam chikhan bom lo rat tum chini holo lasi prapjin ken Karbiang long ladak Karbiang long district lapene cancel prabjin pen BJP phan ke ne tum ke ladak ke karpok koi phan ke chisik ding la chotagali non theklong bom lage di Assam long ta non ka chipri phan si angring do tang lo la pen Bihar song da thak hala dak ta chipri lo non ke Nitish Kumar pen hala RJD di JDU pen RJD tum si pajir polo non ke BJP phan hadak man ke plung chodo la song da thak sula dak Meghalaya long ta la song da thak lo Conrad Sangma alang lita NPP lo tame NPP pen non tum na pajir ko bedel kopia pot pon tang te lahen lo BJP atum ke claim ke dama ot heno binonget ke lake ke pachu bai lok lapen ke jor lok kopi ma ke do la amethang a property mate amethang along ri long ke do anang or muan ta che jor lap lo lasi lake non ke nitum APHLC chot kali kapre along ri a state long anta BJP phan ke ka reject nang ja pornang le lo lapen reject bom lo lahen lo nitum han neli kan je dum kan খটখটিয়া লং ইলিগেল ইউরিয়া পুলিশ আটম কেনেব লং চিটিনি ফাইখরেকে থমারনি খটখটি আলং অং দং আরন রে পেনকে ওয়ান ইউরিয়া কেনেপন লং বাংসো ইলিগেল ইউরিয়া কে ওয়ান লাকি বিহার ঝাড়খণ্ড হারিয়ানা পুসি বেরটা রিবদুন লং বেরটা কে তক বমাহুত আনকে বাংসো ইউরিয়া বজার মাতে হিথি আলং কো আন আদরমা আং টন পেন চিনি দুন দেলাং বাংসো হুমফো ইলিগেল ইউরিয়া কে পন লাইন ট্রাক রেজিস্ট্রেশন নাম্বার NL01 AC 2295 BR02W5395, BR26 GA5367, JH12G2126, NL01Q7673, Nonamat Bangso Humpo Agari Apan Raikom Saikiatum si Chepari Dengpon, Lapen Bangso Asai along Kelang Chari Atum Khotkhoti Police Lapen Bukajan Police Atum Pusi Pachinipon. Rongagora Pen Lawrence Lekhe, Karbianglong News.